Ta asina ku KVK tin ya un aña kaba ta hasiendo un onderzoek riba e tema Ease of Doing Business akinan na Boneiru. Esaki ta, pa mi splika un tok mas fásil den rie, e ta kon difísil ta pa bo hasi negoshi akinan na Boneiru. Ta fásil pa bo haña kredit na banko, si òf no? E verguningnan bo tin mester ta difícil, e ta dura hopi, dus esnan ta preguntanan ku ta ku ta bini ariba i nos ta hasiendo un onderzoek den esaki pa asina pa wak apasina nos haña feitennan paso ya nos no ke traha mas ku loke bo ta tende sino nos ke feiten pa nos por dar e siguiente stap pa asina por drecha e e procedura pa asina bo yega na bo mes negoshi aki na Boneiru. E ta hopi bon pasobra e ta konta pa invershonista tambe nan no ke pa e kos ta dura hopi òf Ta muchu ferfelu si no ta hala atras, anto e ta konta tambe pa invershonista ku ta bin fresku tambe lo ta bon pa e fasilidad tòg pa e kosnan kana un tiki mas lihe pa e, korekto? Sigur sigur, eigenlijk no ta pa invershonista so, ta pa tur hende òf tur empresario ku ke abri nan negoshi. KVK mes ta parti di e programa òf e onderzoek Ease of Doing Business, p'esei akinan tambe nos a kuminsá drecha nos servisio, si bo a wak bon algun aña pasá. Pa un eenmanszaak bijvoorbeeld tabata dura dos siman pa bo schrijven in, despues a bira dos dia, awor ku nos a schrijven in den un ora di tempu, dus bo ta drenta, dal bo koffie, dal bo te, despues di esei bo eenmanszaak ta kla. Un uittreksel tambe prome tabata dura dos dia, awor ku si bo no tin un openstaand saldo bo ta ñe mesora bai kuné, pues nos tambe ta. Trahando pa drecha e e proceduranan pa empresario akinan na Boneiru. Korekto, e forma kon e komersiante por reakshoná ta via mail òf pasa personalmente pa loke ta enkuesta ku bosan ta bezig kuné for di awe, seis yüni. Sí, ta asina ku e un organisashon hulandes, nos a hinka e parti di e enkuesta den nan man, ta e Fundashon Stichting Economisch Onderzoek. Nan ei ta via nan bo ta bèña e enkuesta riba riba bo email, anto asina bo ta reagir riba dje. Anto asina bo ta mand'é bèk pa nos. Anto e ora ei e ta e ta full anonim, dus nos no ta bai sa ta ken a yena e enkuesta, si nos ta bai sa e informashonnan importante for dje, pa asina nos por dal e siguiente stap e ora ei pa drecha e kosnan akinan na Boneiru. E periodo e ora ei pa reakshoná, señor Truman? Si, e periodo ta tres siman, kuminsando for awe, pues mi no ta. Kòrda e fecha ku ta terminá, pero djawe te ku tres siman ta e e e e periodo stipulá ku bo por yen'é i mand'é bèk pa e e stichting na Hulanda.